Hello guys, welcome back to another movie explain. Tu chunga pat na hin movie explain hi ol ol in hin bol kit tau hitin. Tu chunga hin bol diu hi ahile, a movie min hi SSS akitin ahi. Hiche movie a hi doctor khat in mihem ho hi gul sosah ding ti hi alunggel adoi atup chu ahi. Explain chu ana pan tau hite. Movie hung kipat na hin Doctor Carl kiti khat hi hung kimu masa pen in, ama hin aloi khat toh box lentah khat hi gari sunga hin ana heng lhon in ahi. Hiche box lentah um chu ipi ham iti ahile, Doctor Carl hin achihna thepna chu belap ding angaito jeh a, akithopi dinga ana koipa Tim chunga hi lou nasatah ana sem a, gul sosah ding tia akithopi pa hi ana kap ahi. Tim hin natna khat toulou eikap hinte tia ana kigel ahi. Ahinlah vangset umtah a chun Tim lunggel lou lang beh a chun nikho hung che che le ama hi avun ho jong hung kikhel in, ahinlah Doctor Carl lunggel bang chu hitalouvin, akeh khat chu mihem ahin, akeh khat chu gul ahung soh tan ahi. Tim hin doctor pa umchan phalou chu seidoh ding atin, ahinlah Tim hi ana pao thei tapon, hiche jeh chun koimacha komin imacha chu ana sei thei tapon ahi. Doctor Carl hin Tim hi circus bol ho koma ana kijoh doh got jeh a, hiche box lentah sunga hi ana hetna, gari sunga hi ana semdoh u ahi. Ahinlah doctor pa hin alunggel asuhbulhit lou jeh a chun alung ana lhai thei mong mong pon, lou hattah Tim chunga akap sanga nasa cheh khat hi ana semdoh kit in ahi. Circus neipa jong hin Tim chu miho vet dinga chun phatseh hin ahin podoh jeh in, hiti chun sum lonan ana nei jin ahi. Ave ho jong chun hiche hi bolkhel jeh a mihem akeh khat soh a, akeh khat hi gul soh ahi ti jong koiman ana hepha pouvin ahi. Phat chomkhat jouva hin doctor pa jong hi aneo laiya aloi agol khat, lecturer a pang khat koma hin agache tan, aman jong agolpa koma chun hitin asei tan ahi. Keiman eikithopi ding khat kangaicha e, nagel thei jeh ahile na student ho lah a khat penpen neipen, ana ti tan. Agolpa jong chun, iti nakithopi pa, hoiya um ham, ipi ti hitam atile, doctor pa chun, ama sot nin ahai tai, kachanga kaumna hi sot ahitai, ana tipeh in ahi. Hiche jeh chun doctor pa golpa chun ama student ho lah a mi khat hi ahin lhengdoh kit tan. Doctor pa golpa hin doctor pa koma hin um hen lang hile, hiche ka student pa hin chihna thepna hetna tampi hin kimu be inte tia agel jeh a, a student pa hi agolpa doctor pa koma hi ana sol got ahi. Doctor Carl golpan doctor pa kithopi dinga asol got pa hi David akitin ahi. Chuteng le doctor pa chanu jong hin hiche David te ho college a hi lekha ana sim kit dan ahi. Hiche jeh chun David jong chun imacha chu dong sese louvin Doctor Carl kithopi dinga chun ana kigo jing tan ahi. Hiti hin David dinga chun nikho masapen ahi jeh chun doctor pa hin gul ho chu David hi ana vetsah in, agu hat hat lou ho jong chu ana seipeh soh kei jin ahi. David dinga nikho masapen ahi vanga chun doctor pa hin David hi lou khat ana kap in ahi. David in jong hiche lou chu ipi lou ahi jong ana hepon, doctor pa hin hiche lou hi nakikap ma ahile ipi gul in chukha jongle chun agu nachunga umlou ding ahi, ana tipeh a. Hiche jeh a chu David jong ana nom a, lou chu ana kikap ma ahi. Ahinlah hiche jan a hin David hi amang ana seh in, gul tampi hi ana mun. Ama jong jingkah ahung khah hin aluchang ho hi na ahin sa thim in, chuteng le atahsa ho jong chu na ahin sa sausau tan ahi. Ahinlah doctor pa in David koma chun, hiche ho chu imacha ahipoi, injo tengle ol ol a hung pha ding ahitai, ana tipeh in, phat chomkhat jouva chun doctor pa chanu hi amin Christine akitin, hiche nu hin David chu alupna lang geijin aga puilut tan, aga lupsah tan ahi. Hiti hin phat chu ahung che che in, ni chomkhat jou hi ahung hi phat na hin David mithi vun ho chu ahung koh tan, ahinlah doctor pa hin navun hi hung kithah sem ding, nang dinga thil phatah hung soh ding ahi, ana tipeh in ahi. Hiche jouva chun doctor pa hin David chu lou khat jong hi ana kap kit in ahi. Hitia aum laitah uva hin police ho hi ahung uvin, doctor pa chu amasa a akithopi dinga ana kikoi pa Tim chungchang thu chu ahung dong tauvin ahi. Ahinlah hiche nikho hin doctor pa in, sotna patna kakoma umlou ahitai, hiche laiya umlouna sottah ahitai, ana tipeh in, Police ho chun atahsan lou jeh uva chun insung ho chu khol ding ahin ti tauvin ahi. Doctor pa jong chun police hon insung chu khol jongleu imacha amu lou diu chu ahet jeh in police ho chu insung in ana puilut in ana kholsah tan ahi. Police hon jong insunga chun imacha la amu chom deh pouvin, hiche jeh a chun police ho chu ana kiledoh kit tauvin ahi. Amaho achedoh jou jou uva hin doctor pa jong chun David chu lou chom khat hi ana kap kit tan. Hiti hin doctor pa chanu jong chun apa thilbol chu ipi ahi ahet lou jeh a chun ana kimoh thopipi jeng tan ahi. Jan khat hi David jong circus ve ahin agache tan ahile, akeh khat gul hi a, akeh khat mihem ahi chu aga ven. Aman jong ahet khah dan in agel in, hiche pet na chun Tim in jong David chu doctor pa umchan ho chu seipeh ding atin, ahinlah Tim chun imacha ana seithei tapon ahi. Hiche jan a hin doctor pa chanu Christina le David jong chu ana kingaina hon chu ana sunglut thim tan, hiche jeh chun room sunga chun umkhom bang chu ana bol lhon tan ahi. Doctor pa jong inlang ahung kile a ahile, achanu le David chun hinkho phalou tah aman lhon chu ahin hedoh tan, hiche jeh chun doctor pan jong achanu Christina koma chun David koma patna khun kikangse in atipeh tan ahi. Hiche hin doctor pa chanu in jong, ipi dinga David koma patna kikangse dinga neisol ham atile, doctor pan jong David thu chu neidong hih in, kikhen kang lhon in katile kasei neingaipeh phot phot in ana tin ahi. David jong chu hiti chun avo ho chu ahung kikhel go tan, alupna a chun apoh thethu jeng in ahi. Hiche jeh a chun doctor pa chanu Christina chun gavet ding atile, apa in Christina chu ana phoh in, tupet na hi David kom phah lou ding ahi. Ajeh chu lou kikap hi, tu chunga akikap pa hi achaina ahitan, suhboi lou ding ahi. Hiche sanga chun gam choma patna gul eihin thot diu ahin, hiche chu galah in atin, doctor pa chun achanu chu jou jouvin alhem in mun chom langa hin ana soldoh tan ahi. Doctor pan jong achanu potdoh doh ahin David kom langa chun ache phei tan. David jong chun doctor pan lou akap ho chu athoh lel lheh tan. Hiche jeh chun doctor pa koma chun hospital a neipuijin atile, doctor pa chun hospital che angaipoi, tuhin lou tui khat don in lang, chuteng le lou khat kikap le chun nahung phat ding ahitai atipeh tan ahi. Hiche jeh chun David in jong imacha dongbe louva chun lou tui khat chu ana don chai kei tan ahi. Hitia aboi che chu hon pet laitah ahin doctor pa golpa lecturer Kin chu ahung kit tan ahi. Carl koma chun David hoiya um ham, kakimupi nom e ahin ti tan ahi. Ajeh chu Kin jong hin doctor pa hin thil phalou abol hitan ti ti hi aginmo thim khat chu ahitai. Ahinlah hiche nikho hin doctor pa hin David hi kimupi thei ponate, ama hi hadammo thim in koimacha toh kimuto thei hoi ahipoi ana tipeh in, hiti chun lecturer Kin chu ana lesol tan. Ahinlah Kin hi alungthi lou jeh a chun lamkima patna chun ahung kile kit in, in panga chun agavah lele in David chu agahol lhile tan ahi. Phat chomkhat jouva hin Kin in jong David chu ahin mudoh tan. David in jong nei kithopi in tin Kin koma chun ana sei tan ahi. Hichea hin David jong hi avun ho jong ana kikhel lheh tan. Gul chu akisoh dih dih jeng tan ahi. Ahin hiche pet laitah ahin Kin nung langa patna chun doctor pa chu ahungin Kin chu aluchang tah hi thil khat ahin ajeppi in, aman jong Kin chu insung langa hin apuilut in mun khat ahin ahen in, phat chomkhat jouva chun Kin that dinga chun gul khat hi akomin akoipeh in, gul in jong hiche Kin chu achulih doh tan ahi. Hiche phat laitah hin doctor pa chanu jong chu apan aseina lang chu agalhung tan. Ahinlah hoimacha a pat ahin amani pa cha dinga hin gul chu ahung kithot pon, hiche jeh a chun ana lungdong lheh in, ipi dinga kapa hin jou jouva eibol ahidem tin ana gel tan ahi. Hiche phat na chun Christina in jong apa chu phone abol in, hoimacha a pat in eiho dingin gul ahung hi e atile, apa in jong mun gamla ahi jeh a hoilai hamham a hung kibang pah uva hinte, hin ngahdoh pai jin ahin tipeh kit tan ahi. Hiche pet laitah hin pasal khat hin Christina koma chun, hiche langa khun circus abol uvin, hilai a namo um sanga hin gave in atipeh tan. Hiche jeh a chun Christina jong hiche lang circus umna langa chun ana che tan ahi. Ahinlah vangset umtah a chun ache gei jep jeh a chun circus phat chu ana kichai tan. Ahin Christina in akeh khat gul hi a, akeh khat mihem chu itobang mong mong ham tin guhthim chan in pang panga chun ana che in agave tan ahi. Aman jong hiche akeh khat gul, akeh khat mihem chu ahin mudoh phat in, amit chu atui ti ana phaleu jengin, ajeh chu akeh khat gul hija, akeh khat mihem chu koidang hilouvin, amasa a apa kithopi dinga ana umpa Tim chu ana hitan ahi. Christina in jong thil jouse hi apa bol hi ahin het phat na chun, aganna thei lampang a chun inlang chu ahin delin, police ho koma hin ahung pa tan ahi. Tim chungchang thu chu police teni koma chun ahin seipeh tan ahi. Police teni in jong thil jouse hi doctor pa bol hi ahin het lhon phat na chun doctor pa kom lang hi ahin del phei lhon tan ahi. Hiche pet laitah hin inlanga doctor pa jong hi alunggel suhbulhitna dinga chun ana kiseimo cheng jengin, David hi achaina dinga hin lou khat hi ana kap kit tan ahi. David in jong imacha chu asei theilou vanga chun, mihem ahina alai jeh a chun, doctor pa thusei chu angaijin ana mo ngaitho tan, imacha la alo thei chom deh pon ahi. Hitichun doctor pa in jong David chu lou khat hi ahin kap tan ahile, hiti hin ol ol in David jong chu mihem a patna chun gul lhingset chu ahung sohdoh tan ahi. Hiche jouva hin doctor pa jong alung alhai deh pon, gul bang banga aguh nei thei hinam tin, avetna dingin gul chom khat hi ahin ladoh in, mun khat a hi kidelsah ding ahin ti tan ahi. Hitia chu gul kisoh David le gul chom khat hi kidelsah ding ati laitah hin, gul chom dang khat pa hin doctor pa chu ahin chukha tan, doctor pa jong hiche lai mun a chun ana thi den tan ahi. Hiche jouva hin gul kisoh David chun gul chom khat pa chu ana thatdoh kit tan, gul khat pa chu atha jouva hin gul nethei ganhing khat hi hiche lai sunga chun ahung vahlut tan ahi. Hiche pet laitah hin nungahnu Christina jong chu ahung lhailut jeng tan, ahinlah apa chu athisan ahung tohkha tan ahi. Hiche jouva hin David gul kisoh chun nungahnu chu chuh ding ati laitah hin police ho ahung uvin nungahnu chu ahuhdoh tauvin ahi. Ahinla vangset umtah chun ganhing khat gul neji pa chun gul kisoh David chu ana petlih doh tan. Hiche a hin Christina jong hakan ana kap in, ahinlah imacha chu alo thei chom deh pon, David jong chu hiche ganhing chun ana petlih tan ahi. Hiche a hin movie jong akichai jin, explain jong akichai tai. Aban hiche channel a ikimuto kit kahseuvin, nabonchauvin damsel cheh tauvin, kakipah e.